min kanal radio 92.7 digital fm programme men mo muslimi akachati muslimi akachari ala nyame Cheikh Yahouba Cissé wala ka programme tamande aliya safo londo la bondala anin hadamadiya mume kono to nabe wala muslimi akachari bonda aflenta de tado man bare basti oto programme o benala le ko min Allah taala nyamen do min karata tamala men wala mo amadiyo wala kise toji kacha kono fanta bakele kacha kono fanta bakele muslimi ya bunda amu bunda le tinalon ko yama dawda benale bi kay men kanimul do ya maroko no do uruna kacha to ke men be dending hada madingo nyanta ipare da saya la nyamen ani saya fana ala Kenya anala man kutobe se kachana tino kamala pour nyimbe hakla susalem musaje entel mayalon ko londin dasataje sa fahamu se tram fan kalama amustof keba adinin kebalem kadu saya nga fahamu nyame aka belema oto ala moro fam adiata seriya bo fam le da kono safaye bismillah microphone ala cheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu thumma salatu wa salamu ala asrafil mursalina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Nga ala jayi bake ka tentu nga ala jayi ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alayhi wa sallam kila men atale fisiyata dafengo mume beti wokola nga banko alifali mume be konton kabirin koyna fo katon anin duniya ton kon nano mume beto kalbe konton muslimi ala konton dirola badiya konton dirola denyo ya konton dirola wotambirin kola komen alaji ya itanyamen natale mun namane jabati nga konton bake aga membange wolam tonyati kadon hadama dingo ibe kuoku kunna ilabandula imanyan kanyina wala bayri aketa nyawo nyama mbe ka telebatu mfangalu fang jato ka satan ka foko mbebe saya le batukan sai be fengo mem batukan janning abena aduna bena lumen atafole abe terendi lale comme masatalla ya dal nyamen ala kitabu nyaringto la ta'tikum illa baghtatan ako saya bukana alikan fay ke teremoti katun hilo bukatar yama wato min wotumolumu ake sotondi yo men kuma ya ta kono nak wolum nyinti ko yetara parerin wato mume bela kaje ko bilamu imma samalum wa imma sinindinam wala kammala kitab tiyol ya sata kitabo min ikafa daliya ako innal manuna hiya sabilun faman yakun lam yaltazihi birahilihi faka ankadi ako saya sinsar julolem meyalon ko nin ayatara ayetano mutabi ifanan hakilo stariya kan nami mutanyin sahoma aske janni wularo asi mutano imma wulara ye muta imma suto ye muta wa kammala wa bedending man satallala dalola ala kitabu nyarin kono ala ko modol bije nka walla watol timmandi sino watole dol beje nka walla wato timmandi ela nyino watola comme hakilo taka wato menna nyammu bundale ti jamme yalon akumma yata bake sa intel nyanta mun kule kela pour ka pareno sayanya katum fenn mu mi yalon akole yata fenn man kole ya meye sayasi ata kering dunya nyim balu kon lakira dunna kole ya kuma sta telela dunya la kole ya danta ateleto ku diminta nyaawo nya ku sangarata nyaawo nyama labamo menka sata je wolam nyinti he kar bar kar ke wo fatale imma kar de saya kula ta kan wo musaya leti hake nyin kamma
dimiŋo ñiŋ imiyaaniŋ feŋ misali no duniyaa ñiŋ kono jaŋ naa maŋ ke saaya le ti woto kamma la ko saaya ate mu feŋ dimindiŋ baa le ti amaŋ sooneya burayi surtout niŋ a ye a tara mogo yeŋ meŋ ma a ñaasii baliya wo le kana ke maasiiboo ti meŋ sembo warata wo lem ñinti ko janniŋ waatoo meŋ saaya beete hadamadiŋo a bee muta la i faŋa ye korosiri ke i la keebaaroolu la ani i la keekuwolu ani i la kumakaŋolu ani i la alihaaloolu i si korosiroo ke woto la baake ye jubeeroo ke jee la kaalaŋ ko nte de nte hadamadiŋo bii mbe ñaameŋ luŋ be naa sii la nte tara la wo ñaama e be tara la muntoo le wo le mu bankoo koto janniŋ wo luŋo ka sii i maariŋ saa luŋo ñaasii baake baayi feŋ ne mu me ye a loŋ ko ate baayi la kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam a ko alimawtu baabun wa kullu nnaasu daakilahu a ko saayaa mu bundaa le ti kullu nnaasu daakilahu bundaa le mu me ye a loŋ ko hadamadi wo hadamadiŋ fo ye duŋ bundaa ñiŋ na fo ye bundaa ñiŋ konkoŋ ka duŋ jee wote baayi la abadan woto kamma ka wo ñaasi wo mu waajiboo le ti muslimoo mume bee kaŋ kaatumaŋ satalla a ye daali a la kitaabu buuñaariŋo kono a ko yawma la tanfa'u maalu wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim maŋ satalla ko laakiraloo luŋo a ko wo lomu luŋo ti me ye a loŋ ko ye naafuloo kafuñooma ñaawo ñaama i la naafuloo siyaata ñaawo ñaa niŋ a ye a tara i maa duŋ a la siloo kaŋ i maa duŋ siloo kaŋ me ye a loŋ ko a si ke yeŋ laakiroo ñaa siiraŋo ti a me nafaa jee burayi i duŋo siyaata ñaawo ñaama niŋ a ye a tara i mee londi siloo kaŋ siloo me ye a loŋ ko a si ke kandoo siloo ti a si ke kunnadiyaa siloo ti woto yewo dimbaaya soto ñaawo ñaama niŋ maŋ ala yitee la ala ko a mee nafaa laakira a ko naa maŋ ke hadamadiŋo ti meŋ niŋ ŋaŋ ne seneyaa naata yawma la tanfa'u maalu wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim laakira be wo ñaalema ŋaŋ ne seneyaa a fanaŋ mu sababoo doo ti meŋ ka hadamadiŋo maa koyi kabiri i la saaya waatoo to fo i la saaya koola hani koomoo to duniyaa jaŋ aniŋ ka taa bula fo i la kaburikoo kono fo janniŋ waatoo meŋ ne be loo la i ni mansatalla be ñoo be ñooyaa la altaala mansoo be kiitindi le la keebaaroolu la woto wo kamma jee nak wo kummayaata baake sayintel be paroo meŋ ke la wo saaya ñaato a bumbaa foloo doo muñinti ŋa kata baake nafarla salluuloo a kana ka firiŋ a waatoo la ani ka ñininkaaroo ke baake i la saloo alihaaloo keeñaa la ka ñininkaaroo ke jee la baake ka biriŋ janaaba kuwo fo salijii mutoo fo i la sali sooroolu i la wurukoŋolu i la sujudoolu i la tahiyaalu ya kata ya beenoo ya kata ya seneyandi ya kata i kaka ñaama niŋ suŋo waatoo siita i kana felle fanna duniyaa koleyaata ñaawo ñaa laakira la koleyaata ti kana felle fanna meŋ siita kumandinoo ita ke la alla la farloo lem ya ka ñaama mbe waatoo meŋ kono teŋ mbe jakoo boo waatoo fanaŋ kono meŋ bee ko sene laalu ye niŋ ite la sene feŋo a doyaata a siyaata tanko a ye jakoo siile i kana ye buloo jaa kaŋ jakkaboo baliyaa kaŋ i be a ke la ñine kamma i bee pare kaŋ saayaa le kaatuŋ i ye meŋ domo duniyaa jaŋ wo mu itaati jaŋ bari ye meŋ maaboo la kira wo le nafaa warata diina i ye meŋ domo duniyaa jaŋ ye ñiŋ doo domo la a banta ñiŋ doo ye ñaa siyo le ke wo la ñiŋ kamma ko saama siniŋ i be taa baluu le meŋ na woto i be taa baluu le meŋ na i ñanta ka wo topotoo baake andi i ñanta ka jee hakkilitu baake nsaa kata fanaŋ a be saayaa la ñaa siyo kono ŋa baadiyaa coki baake ñiŋ kamma a be baadiyaa cokoo kono baadiyaa ka kanu ndamma le ñoo kanu ŋa ŋaŋ ne jawyaa bondiŋ teema aniŋ ka kooroo ŋaŋ ne ye a ñoo ye ŋa wo bondi baadiŋolu dammaa teema baadiŋo kana si a ka faa ñoŋ baadiŋo ye a be koyileema le baadiŋo kana si a ka yitandi a ñoŋ baadiŋo la imma ñoŋ hadamadiŋo doo la ka baadiŋo tiñayiŋ ka kajafiyaa ye a si miira luŋo la luŋo meŋ ala wo baadiŋolu le be naa la ka ate siti kana wo siyo di ala la pour ala ye yanfaate ye a ye a tara
atama wo ngane saniya soto waliyenu ala duniya baluwo kono atala soto aya ko dindi ala badingol la soto sifa siata soto manke na fulo dammati jata sahayo mu soto leti ite mari mo madame be baluri ijato be kendiyari ye soto kele madame ita hadama dingo be baluri ye badingol kala mutebe damento ye soto kele futima nam bastije ntella hadama diya kono metembo mento soto kentele ya na fulo dammanel ha wodamante bala jato la kende ya soto lem isi o fanan fo nyaadi o fanan kisike no ka soto la nyaadi ko mo se famo soto voilà sain ni ala yesu jata sahyo la ye ini la sembo i jato be kende yari isi badi ya chokino akono isi ala nyini no akono kona fuliti yo ala nyini no nyamin e sembo la ebe ala nyini ne sembo la nyaadi le isna filo salino isi farlo salino isi ibadi ngolu mako ino sembele do kuola isi i wululale mako ino le sembele do kuola isi muslimiya mako ino le sembo le do kuola muslimiya sulata ku jamala la me alon amanke na fulo damati amanke na fulo doron ete amoy sain ebe misiro lo kanyindula kari membe biliyaro dun kanje kalo ete fanan be peli fa kilo ngomentano la kenyola ala taala man so damma kamma isi wo keno le jato be sahyari isi nyin no le kota ke ilo jata sahya kan yewuli yeta ye nyini ndiro ke be dimbale balondela menna sotolem isi nyin no le ilo jata sahya kan yewuli tanin sayo la badingolu nata fute mala nye konton nata jubele koribe kairatu isi nyolu nata konton amanke bututu kanti nata jubele koribe kairatu wo fana mu soto doleti ani yiri wolo mu yite yan ani kiso nin tanko lakira ni ma wo keno ala yemma koy bi jamano to alhamdulillah hanni man futano e badingo may sa kumandino kare nam ntala mu karlo mu ebe nyaadi kortana tela koribe kairo kono kori man sasa wo mu ye barajo le te barajo me yitama dandulalo bara kana ke nyintu tusuru ni ta bakele kake fenyino ngokam wolle bake kay kake to diya nyino ngokam ake nyin kan alale ya marokan yake nyin kan mayele saya nyasi tuma do nyin domandi ngolu ni nyiri be kaf nyoma aste ma ko ino kabiri le ni obo watoto asima ko ino ya kaburo kono asima ko ino ni alabe be na lumme katu nyilumba sabo fenna man ko le ya alaji me nyisi ni yo la bo jato kono alungo lungo men na jato kono lungo men ibe dun na kaburo kono lungo me be londi la alaba fole alaji abu inata natale abeka ki wati kilima nyoko kome wati sabalo mi manke kilinti bari ni wati sabodu fem man ko ya menga ni wati sabodu si nibo alay sa to ni yosibo kende bagantu ngo kafale mo kende yare ngo kafa mo kuran ngo kafa do be je ka fon nabe ka kan sayin kunu nenta na batan yoka sayin na batan ta kumandila yi lokun tambila la tambetan ta la jam anda mamme baake wolunga na ta kananta ndala julojo wala mamme baake wolun fawante tata makoy wala wolun na ta kananta makoy na benta nyindula kar mo dolle be kuyare nu atale tata je kate temulu dada adu mole mo mi alan ko wolun fana ngaja bokan na badin kari ya atata konto wallahi mo kendolem isa jali bala ku kendo sata kam asadar wote mbete mbatale ma mira ka fako atabe sutiyari lakira lal dina duniyati kati yaji kila ko sallallahu alaihi wasallam ako momo hadamadin ala la tili woti somanda tili bulo wularo ako malaiko bula mi alon malaika fulalem abe bularin hadamadin wala e kay bulo muta e be duniya dawo dama ni ta fata e nyante lala dami e kay bulo muta le ke samba foji buka kala muta e ka foy ko kare e nyaabe nyin dula men na jang kana nyina janna de mala febe janda da kamba janna mu ila dulati som malaikol ha kila ko sallallahu alaihi wasallam ke samba landi dula hanna tala misal kam mari be tubabu dule e nyanta na la landi la afrika janna wala gambia janne somanda e kanale tilibulo e kanale wularo e kanale wo mo ala lakum faykunu yalati ila la dula nyinto malaikol kay inatele e ka fo e nyaabe janna malam febe kana nyina janna da malam fe ka janda da ban jan ha ibene la janne kana jan nondi kana jan nyankandi e buka so ila bungo kono eno ninno be la bungo kono e ka fitara ngota ya fita ita danna wala sa fobera nin karole be je ha sidara po fene yela la rang nin dara po men note ko ali nyim bondi jan ala ko wala donati nim fano men nota
hani alaji lafta dun naka ako Mariam fo Fatuma lamba ko ami ko ami nanyum fano dal nyin aku jannin kana na fani do bondi nyenan kato nyin ta funtino le kata mo kono yaje woto kamala je kana je nondi ka seneyandi ile kaburo fanan seneyandi wonyama yaje nimiso hadamade ata bayla foye nimisa bar nimiso do be jomu kayro nimiso leti bar nimiso do be jomu masibo nimiso leti moka nimisa safa ko ntala nyim bara kendo du yen jonyi menna ningalo ngakafu ay siyanyinti mosi nimisa safa ko mun kanta bula nka bara jawo keten fon felen dun tabasibo kono nyin nimisa fulo ata bayla hadamade biya abadan bar nimiso qayrama wala munatin nan manna baraken do kaf alaji kila ko sallallahu alaihi wasallam ako hadamadin wo malaika nani benoma je kanta niyo ku ya bake nin hakilo bulata jela wato wati ako malaika nano akodo e kani jiyo menke e keniyo men selendi ka jindi ka fonyo men dundi ka funtindi ako man satallahi malai alai hadama dinga bunya bakale la kat qarramna bani adama ako malaiko be je menke ma koy sembole ka samba sembole ka nati ke niyo selendi sembolem ka jindi nan sembolem ita hadama dinga damma sembo bu ka keno hani ka selendi ka jindi e kaje fe yarinten bar fenne keta sababu te me ya fe yandi bulu wala malaikoti malaiko le kafri ma ke ma koyno e ka selendi ake ma koyno e ka jindi ake ma ko e ka selendi ake ma ko e ka jindi hadama dimo bala jato da man fanta keno hani asembo mano akuliya batale pour fonyo ni ya pompino ya funtindi ya sabano ayina ay dum jato kono asembo tela malaiko le ke ma koy wo kasene ya muntole nin niyo bena bala jenak dasta bake hani imaje wato men ni lafta pour ifan yake faye ye nyum fenna miyalo miyano walla borta borola niyo fata ilafta ka forcer ibuka ko keno ka tenkunne o forcero nyim me kalo nyokan nim malaiko la de maro ka fote je doron niyo nyin ka sukile na sukita doron nay ni jiyo nyin ay bulo bonda bala doron pour que ma koy doron e kaje niyo sukita na me ma koy isa jama be je akata kele sato sababoti baraka sun yamar lolela ka bo alala hada madu ngola tamo wala sufu wala maman malaiko la kama koy na ye sufu kilimbula dron e bukano dunola isingo imaje silo ka mostara tamo la itaki isingo me ka sikandi ni malaiko ya bula dron e buka sikano membe nyato fefe ngoni ma dron isembo buka sikandi no hani do man dinte fonyo warata nyaaw nya si yiri juwo busandile bare baje hadama do katar tamala kono abuka busandi ase fama bake yama ko fonyo ya hadama do sika aba sambakan abe tuturi banko to fonyo ena aya taki ase bungo me ya long hadama din keme bungo nyin kuliyatati fonyo sina sa kuntu aya sika ita ya fay dindingo membe sanji woro wula abe lorin fonyo ma sambano malaiko le ba mutari adama de kuliyata bakale malaika do biji e ka jiyo memmi wo malaiko le kema koy woto hani ji tondi kili buka keno ida yamin alaji kafew min science yamin malaiko le yema koy note asembo tela ya tano kaftani no kanko no ka kununno hani malaiko le kema koy hadama dingo ka domoro menki memmanke jiyoti malaiko le kema koy iko be kala mutaminto le momo be be kala mutalale wato men ni saya sitema malaika folo sina menke ma koy ka kare le sufol mamandi ibulol ni singoli ka mamang ngolu diamolu asina safo kare
kabirin i funtita duniya baluwo kono ala en tele bulandi noma muka tenkun mbuke bula foni yela hani yela mbe kunto ne parta kama man sima koyi isufu wala al halo kenya alaya ntere malandi ala kema koyi je baringa oda soto science nga information soto kabo nan alala ya maro soto kabo alala koyla wato bantale sai isufu wolu ila mamanya ntala wato danta janne atute fangala bulu sai ntebeta e ka fo le karbe laring abu kama manno foni ya wulindi abu ka bulo keno nyama foni ya bulo nay diya mo damuta ni me tulo na kiya bala ibukala diya mo moyino asembo mano hani asembo mano ka keno de camera ni bo la kala ya wonta de memba ma koy kan wore bota ji wo kono la malaiko do sina men wala marata pour ikadomoro men ka ke ma koy asafa e kare kabri fundita duniya balu kono ila domoro ala yentele bulandi ka fundima ke ma koy ka kal domoro menki barbi nga duniya ton kongo be yayi man domoro kese kilingo soto yanyanta kamen domo sai yetabe men domo la foni fanga ya nyini ntala service ntala dokuo abantale jan sai mbeta la folo ala ko ngada jang alaji wo hanna tara ade domoro le taka dade te ka keje e kaja ya bondi yani amma ata domono la wo sembo tala sembo memba kunundi no la ifutano kono kono ha domoro ni hani ya dale ile yake da kono yalla silo be jele pour ka tambi hani ya dale ile yake da kono atano ni pipe lo luwa at pipe ka no kono fana kati kake pour ka mo domoro ndala pour ke ma koy le tanol to hanni ye wole ke domoro nyimbe taka ni nyum kuma kawna to doron e kaje masngo ka kuma ha masngo kalo masngo ta tambindi nola abedun kan damen anyanta tala so men na men ke ma ko je ya bulo bo jelale isembo mano ni sije yele no ni domoro ni stamino wala malaiko nyiti watra hani ko bitu abole ya kamo ke masngo ko ka domoro ni masngo la ha ni o malaika ya bulo bonde je ka je masngo ka ala makalol atata asatara do tumo niyo ba jato kon niyo mambo folo sai men kala bannala membe ma koy kan jiyo ninto asina safay ko kabri fundita duniya baluwo kono isa kala motay kanyin ni jiyo men ke la sembonte de ala yentale bulandi no ma adama dum la bunya kan ke ma koy ila ni jiyo nyinna pura so ne bulu isila hajol keno wato dol hadama den kanyin fan ka be ni ji kan fam e kanyina fan ka fe be ni jiyo ke kan ha be fiari nyam ibukale kanyina le asafa e kon tala wato nyin abanta jan ntofuta tal lodu la ton ha yamaro nata kaje ko silan kay atuto e fangale bul e ka fo wala kari adunta saya siro kono saya la siro watara niyo mambo folode niyo sel niyo seleta asike e famare paretale jannaba gindila nan kotake kula buka kole ya me yosi atara man pare safa ni bo kole ata katara wotu me ko kala mata mitole niye bulola dole beje niye bulola asingo kan wala sentata koto e kaja be mun din kandiri ha imaje ninni wala bang jato kono ala abanta imma mambang siso la nyin kartanta ngoni jang ma doctorol ka fengol ta kaloje la nyin karani an nyin kara ni ya loje do ni ayata ni o banta jato kono bara jato kono buka sonka fem buka kuma buka no isumuy hani amma singola membe tama kan jato kono e buka no isumuy buka kuma kan buka fem muy abebe sisoleto e ka be kata tan kundin ya de bulo dang bulu choko la nyin jang bulu kan la nyin choko nyin janteng imaje ka jemuta yalo yelo la borsilo la mjanti voilà ninniyo banta jato kono ni jammuta dora ka tara yelo be lorenne ni e bulo la je kan doro ka kala mutale kaje ko je aka sumaya e kaje façon ni abuka bambam
ha e ka kala mata ko woto fengo membe façon ni jandiri pour ka samba kana woti ji ha asafo yente dandula be janni men kana niyo bo jato ko alaji biye bunda la ma jam bunda me ka yatal de bunda bala fa warta ba kana miro ana masilang azrail ala ya talebula pour ka niyo luta e ka fay malakal mawti wa malakal mawti munatinna ala ya azrail bula ni ta do kuwa ta londi wala ebe kat la dondi mbembi ni kilin kele koma munanna ala ya azrail bula pour ate kakara niyo luta hadama dimba jinna bang malaika bang da fe wo da fen ibe hana fanga ba fanga niyo tala ha afanga ba fanga niyo tala wo be kala dungu men wolo na be jibril niyo tala ani mikail ani asrafil ha bar wolo niyo be tala da me wono fanga tebe wulina etalla nita naye niyo ta da men dolo wono fanga to niyo be sayle jato ko ne be wulla ko to pour nyin kam foy sane ne dorom ala bukala la hido tinya ba ko fen ni la mala muyti kullu nafsin za'iqatul maut ako ni la ma be sayane ne lan azrail munatinna ala ya bula nyim place oto tembo min ala pareta adama dala adama alayhi salatu wassalam mod se katunya bake se ke jole benna adama alayhi salatu wassalam tembo min ala pareta kada ka bankota ka samba banko sifa nani banko mungo ha banko koyma fimma wuleringo ani memma wule bake yalon ala nyine kafu nyoma ka mix ka adama da dana banko ha wala tana fingo ka juto ala fi yala fingo manyan juto ala fi yala de adama de fingo mo fingo manyan juto la fingo yala de fingo mu kubalati ala la man sekundato fingo barin tanu munati nambu kanna yale karang wala injutundim fanna nka wata ko yole man jututam fanna bar ko yo balon dim fingo man ke jutu fenti kola o kola ni yebe ka funyoma fimma ko yima wuleringo yebe ka funyoma ya be mix aka kola juma la dila aka kola sing la dila avanta adama kabirinyim be kafta nyoma ala ya be mixa be kaf nyoma adama daga ma be lorin daga woni be findi ay banko wulere mota ay banko koyota anin fimma anin mi man wule baki ha bari kabira be milanse akata fengolati adama be nu wonyalama ni yola dundin kola adama jatole kono adama koyta sa ni banko so to nyaade ala ya azrail malaiko le bula pour kana bi banko kan dunya la tonkon nano to manta dula kelinde ni tata ni tonkon doto ye fim mataje nyin tonkon doto e wuleru mata nyin tonkon doto e koy mata nyin tonkon doto e dota memma wule aman koy jibril la folo nata banko ko fente balata la men ngalo nasita jahannama banko man son jibril folo ki nan pour kana o banko bi abe da fongo dala da fongo me yalla num meli ya batu beta arjanna men ma batu beta jahannama banko ka taman alla dani fongo e babala men beta jahannama aman son jibril la jibril muruta mikail nata wonyama asrafil nata wonyama malakal mauti woto me ka fayile azzabrailu ha to mu wala tafang dala tala kuloro be kala yarenne abe ko la kallo e ka fayile azzabrailu ha ala kuloro abe kala yarenne e ka fayile azzabrailu ha ni malaika la kuloro mankiliya ila kuloro mankili ha kabrin ala ka tay ko aka tay ta bankoto yeta banko binan mbe da fongo dalala kabirata nata ka banko bi la banko balanta ako banko yente tamurula kata ka fo alay ko yete balantan tamale forcé mbatale ha kabray banko bi wo forcé ko na ya samba
كاي الزرائيل زرع سبين كاندل اي فرسلك فرسيلا ها صبار لا اي سبلك هاتا فرسي كاي الزرائيل على كاي مبين دا فنومنتي iniyo tanya ani inda fen to man tol mume be sa ila pala so be kala walati e kay malakal mauti mem marata sayala sai malakal mauti malaika tannani alay wala ka fundiyama men ka ta fanam makoy ni malaika tannani men ka makoy niyo la botu alaji ni bota tiakanti hani nin wato men na Azrail ala kay ko kar sañanta ka sa Azrail ko lo ñaadi yirjuwo be santo kila ko sallallahu alaihi wasallam ako yirjudo le be santo ako momo beto be safari nga fito bala ha momo beto be safari afito bala e bota munto le la adresso e bota minto e tebe minto e be sabatiri minto ha abe nuwo fito jolonta na Azrail ya jube karla wato banta lun kari lom jannim mini lun kari montoro wati kari abe ko kabo sai misali kama tene lungo talantang na tambita miniti tan saba kungo kak aniyo nyanta mutala wala be safari wala tarra safari fito nyimbala na ya jube doron isaga si mari jube yala luwola Azrail akaniyo be jube le sinya kilim luwolu don ko sinya saba hada made ko kala mata nyaade ko Azrail ya nyaalo e kam ala yi hakilo tuwa ko wato do ni be siri kaje ka jarjara e ka hibi sinya kilim bala ko ka jarjara ka tara fente la de Azrail ya nyaalo e kam ha ala nyalo da mambalo kan wala ka bala kulo jarjara ada ka tara ko ma manke ko wato le sita de silang ha bala jato niyo ka silang bala jato ya kalamuta ha niyo ka silang bala kulo ka jarjara do fanga be je fe ka e ka mun kede ata an fe nyinka kentelale amala ha nin Azrail bena ani Jibril kana nyolale ni beta arjanna imma beta jahannama Jibril kana kibaru wala okay mbelo ne la domani sila atela o banku bi force kamale wala ya kendi o posino diala wala ne nyim place diala ha bay ni obu ka bo sono ya kono force le ka bondi ba jira da fente balanno la bulu ha force le ka funtindi wala na ale place o nyindi yala Jibril sina na tare mari mu arjanna dum kewti ata tara Azrail be lori nyim malaika tan nanol be lori kordal kono walla dula ko tan no mi tamari be sataran ke yala da memba ibe ka tara lori nya ka tare be le te membe na kan takam ide nya be ha nya ke be ki bare mi afono moy Jibril fele Azrail fele malaika le fele lori hani Jibril sa budu ba tampon o keten na tare ibe ta arjanna le e ka arjanna television maleji ka budu ba tampon le ha buluba arjanna dum kewleti hay ka arjanna video le comme cinema e ka arjanna kono arjanna na kono fengole jani la korda e bita kan korda mento wo sewo kan akani bo sone yandi yen buka kalamata image alay nasara sobake ñin televisionol ni ñin mobile ni ñin fonko a beta ta nata ka hakilo tenkundi ha ni ba jube ko wato dol beji mire ya do bela aka miro ñin saundi la wa kamani hadama de ñi ya wo television ñin jube anyabe arjanna nemola aka hadume aka hamme abe futano la je nyame adunta futale je fani niyo bata jato kono wotuma Azrail si odati malaika tansina yalo ni bo ka commencer sinkum balet o tan nanola walla folo kana boyika yalo ni bo ka commencer sinkono de ngolle la
sin kumbal sin kono ndingol wala ka wala saba isa saba o malaika tan wol be ka wo saba nan kana fo tala kuloto wala msise kutoto wala sifunti tando kana wala sabondi sise kutoto kana ta kumbali ngoto wala faransi ta manke mu wanti ba tando sina wala sabondi kumbali ngoto kana ta suro ato bata kungoto suro no li anati woto bata kungoto aketa tan saba wal sita tanna ni nyamu sina wal sabondi bata kungoto ya nati kankoroto taraqiya kankoroto no li anati woto azrail sina su kungo lappi maje de nano na hadama de wulu ta kun temoto je ka tara sawnan tel ka fa ngunew hay ka fa srawlo ka fa mimi yo ni o kungo be jele azrail ka jele lappi na je lappi membe nya kono kungo kono tulo kono abe ka kafuna nyoma kana da kono membe bota bala jato kono be kana katara kankoroto aka wolle kafu nyoma niyo kafunti dale la da hadama dum niyo kafunti dale ada kono ha akol kafu nyoma wala to ka saba wala ka datu yeleri sana yalla pikumoto way jina abena da kono mel bota jato kono wol bebe kankoro ko aka me wala saba kankoro kono tani ani mel bota ko kono kebe kafu nyoma dani kono ka saba wala ka datu yeleri hadama dum wona man faada ma yele hani abadan ni fata doida fayda yele saja das yele ni obata sai ni woketa alaji nimi sabanata ha nimi saba men sembo warata woni mi saba wala mumunti mal sai nimu jahannaba dunki fanandi nimu jahannaba dunki wolati jibril ka mara dampangolo yitela nay mara dampangolo yitela e nya ka tar jahannama la ni la koroda e nya be sajawol laje buntalolu fen joranga sifa o sifa na jawyata e nya ka beji kimala jawya sifa o sifa inya ka beji masi bo nyawnya hadama dingo kabbalan niyo kabbalan ke bang kafatu funtila wala na kafiro niyo bondo jato kono femman koleyati aka koleya bake muslimo lo fananta ka sono ya kafiro niyo la kabbalan anyabe men na man pare kata du wala kono adu malekol men na no faybo ferete je faya bondi wala tinna e ka sawante woni fure me yalon kunna ku ya jawlo mi ke buti malaikol ke konkon kende ke ha yadribuna wuduhum wa adbarahum ala ko kanyada lipa isi koma to lipa isi baljato dawo da nim baljato lo na mama te ka je lipale nyin kama niyo e tenkun forcé kama be funt la nyamen nene ya moy kan la dola ako dole kabira de fa kan awata tubuka alaba to nyama ko ya sato nene ya longo hade madu nyanta ka ke o e fam ko ti muslimo la dum muslimo ya hani asiyata bake bara sato da satabulu le fo abuka wol kere fam wala ko fam ba ya ne o bola ko le ya le fo akatu kumala le ay barol menke ko ka subu kero ka wolata ka nyura da ko min kono hansa be ta mola do niyo mambono fo bu mota wala alaji dole beje ka fole ko ke dingol kumandi walle ba dingolu yala suturolum dole beje ke ba dingol kumandi le ka fo ko almuro taliyan fa walla dem bunki dola hakke niyo bo kan tembo me ngabe kole ya mento abe kole ya menta jato kono anin suboni fang mu me be karata nyobala man pare ka funti li paroli mbuteri gole ngabe laari ngata wala ko la ni woni o banta jato kono saje malaiko li safo ko
malaika do be je asafo ita hada madingo ko asafo ita hada madingo ite aina lisanuka alfasiha ma askatuka alyawma ite lo nen dima ba ilo nen diyarin ba ale munati nabi tebe derin ibe derin dewla me yalon koy mi kumano ila ke barolu molle bena satala ila ala halulu hada madingo le bena fala ite famante fe wono le ala haloto say dalila jumala yedendi aina badanuka alqawiyya ma ad'afka alyawma ilo sembe bale ika ala so ko kelo sembo menna ika titare ko sembo le bela ika titare be kitala ibe tala ibal jato be kende yarin ye banka sali ibal jato be kende yarin ye banka alabatu ibal jato be kende yarin o bal jato sahayo ya sabu ika ala soki sai ifele be lamfuri ibe lamfuri ndang ni me sika ita wulinola ni me sufuo men mamandi nyamen atakeno la wonyama sai tebe nyi lamfu ba men beto muna ya sabu isafo malaiko safo ko take ete wulila bang eta ay baloku janni modi be nala men be baloku la bay la balu kono ni to dunte le jonko kono hani la futu musola kana isafo mbe jande eta sonna moye tarandi barbi mo nani mo lulu mo killing mo fula mo saba wolle be nalo le kunto ke wuran ka fanin dinda matuila wolle be ne bala jato kula men nana mandu ngela bungo kono anana mandu ngela jonkon kono wala bene landi la kirintin kensen kan wala dokko jarin kensen kan kana ke balo kuje ke yelman de dame yalon ko wa hada madingo fanga jato te sonna nabe baluwo kono na sisiji bala faba isna ye kuwaka ye jiyolu soytan yene ya fa ko ngam pareta kuro lale alfani jaro do nati ye kero bondi kan ye nyin jari mota ka le kan ko take i fanga jato ta keno la nyinati na hadama dungu sa hakilo to hadama dungu ku baki hadama dungu sitta kum baki ye hakilo tu nyon hadama dungu ku ebe do kondi ba konnante yara sike wala be tete balo kula wala be kele sababote kete sani andino ke dundino fani sani ari ngokono kana ke bondi muslimo ye banta woto nin kan hakilo tu nyoku nga nyokanu nga ne jaw yali fay nga nyoke kilinti nga mini nyola aske kayra batin be jemo hakili tu dula balati andunga bala fale fana warta fala na tambita wono to malaiko lisene sa fay ko munati ne ta sonta nyin ka folo te te kunto ke ku dalla juma eta sonta wala e felenti ko take e bena fano tala ke dunga kono ila fano mel be kuno kono yemel soto halalo ane mel soto haramo la e bena woni talale koma ila kuno be fari ila woli so be fari eta nyina tale ibadi mo dolu be nun jang wol complet kiline be wol budu fane kallanke fonto wol budu eta men be kaf nyoma salam afele be na talale koma le sai kanay dundi nyim fano men kono fay fangale nyin samba watra ma sande ha kasanke o be lari badi wol le yasin anin terol nin kanun tawul malaiko li safo fay fangale nyin samba ilo fani kallanke balule e tawlu dunna koten ha malaiko li safo e tawlu dunna kotek ila kangale ka kangame fode dunia jang ha ika kanga men fode be kumale yo kanga la dunia jang e taw dunna kotake sai te fele yi pare sai te o siti de ya le fele kanay sitle malaiko sa fay fana yi te o siti e ke nya tilin kule la me ya lon ko ma ke nya lon silo me ne man taji bari mbenyim fole yi fa ya tara wo silo yima boro kele jeba ni ma boro kede ma sibo be bulu na tare tambindir nya nyumma ke khayro damma wala be nyato jela hada made mo kadiyamu asafa ba dingoli anim dun tangolu medunata anim mo kendolu medunata kankar kunda kare nam alaji alabu al bismillah alif tali ajube al bismillah karille imam alna al bismillah alif tali ajube alif tali abula fano kono hada made mo kadiyamu jele kadiyamu Allahu akbar adama dongo ka fo jela badingolu
nin aya tara kunna diya jongalem asafa lali bulo maliye bambando mande bari nadimbayalu lafta kan nadimbayalu ji kato bile be kelande jeri labantin nadimbayalu kan ntan nadimbali jela koten jannale ka fano muranna lafta kan nadimbayalu ji imaje jelem modolu kake dolu ni ake yeku kendoki ni make fana manke ko yeku jawole kede bar dolu kakele isafu ko alala dimbali kumandinan yene ye hako boyindi talaye isi musol kumandinan wala demol isine isaje isu duwake ye hako boyindi yaye ha kato sawanto wole folo nyini ndiro ko dingirala pura ala dimba ya liji ala dimba liji je nuwa kita doron ni fano la anyakan yokoton dolu la kan sele fano le kay siti malaiko safo yokoto ke silanken silo paretal eta murunne lañu korda ko ni jam ko take la korda jube kendeke ala mi ya bala fawara ye korda mello i fanga la korda e mali be den korda dem ba e ka do ko korda kono ita fanga la bungo kono e ka ne funtindi sansan kumulela sila no iman jare ka funtindi la yedu ila bungo kono ko ta sakela bunda dala sayta dama dem fanga man jare wala duniya ka fokali bambangale mi bondin kono mansulala nin duniya ye marasa foy nin ala kuyata lun kana si duniya ke bay ha aka fo mansulela ala samba badingul fanan kana hawje koto ajube bam mol ko salfana lam landoti be diamun na fanan saro fela sita fure dunna kenya be nyam nyimbe tembo mento nyinta lan saro batno la ta salfa e saji badingul fon damma be sonkala duniya ya bay badingul fanan mansulala je ni sula wala non ka fete no be la ran kilo wala to ka tara bala jato falinta kuma staka falin bala jato la sero kuma staka yelema ino telano la kana ka karba hani dingo la mo fe wulula lam ka karban giyo pompi ala ni e samba salim mardulato ye tilindi jama wala misiro la problemo wara manata nata re tabu ka salim wala misir to tamandi yete jama ngoto e tabu kata misiro to e bu kata jama ngoto jama safo malaikoli ar ka fenne nati nan te kan malaikolu ala fanyi mole ka fenne nati nan te kan mamme suutede fanyi banyi sato ko no jan misilo le ka fo ha jama ngay jama salibalo kamadu pakile ni asamba jama ngoto jama salibalo ha jama salibalo metra hanata ka salol be sali ha hanata ka salol be sali tanko e buka sali jama kono natar jama le be bulu ka sali yeya falilahi alhamd ha jama ngalam jama'atu jama'a kafo bare ta bukata jama kono kafute bulu e buka kafu salindi kilin salo doron etulo star wadano le be siri dol fanan katara le mi alon ko wato bendan le bari kil be ngal mandi la falaje moni alon ko jama nyaaba la isa ko ha jama salo bebe de adale jama salo fele wata jama felendi sim fa sabado e jama ko wala fanan fi samante ya tabeti jama ngamallo nyin kama fanan ka ko pour be sali yade ni wala mo aman jama lo kumudu aman jera le be imam tombo na mon aman jere imam tombo la aman jere jama ngala lola be sali ya woto alaji je mo wol si je hakilitu bakil je mu malole tanin ni kuya isaje na tare mari kunno kuyata isafa ko alkanan samba fali nyama je al nyama nyi masibo je membe nyato nemo men suto ka foko ne safa kari ebe sonda ben samba nyi masibo kono ni kunno diata isafa ali bambangali en samba diamo kanyanta ali bambangali en samba wata jama fo ya bismillah jama ga ye bismillah ni mor saltele parete ye dundi la kaburo kono dame dundi to kaburo yun kono ala je fana mo kudoleti mbelo ni la janne ustaz folo kunna la ni ba mutala je inshallah lal konton wato jam fajanna awa bismillah wato alsal hakko bo indi bake ka don ka fonye ko ele manaje kelo ndi dulato den ke hani manaje fana mo wato la bulu ngoy wato lem wato si hakko bo indi bake o kamala ko mbali konton na badi malam yaqub sise ani alhaji abou sawo manaje ba fam mbali konton na ba fulali be assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kunna la aljumo kabo 30 min fulala kata 30 min ala baraka la mo kunni mal assalamu alaikum